Good morning everyone. Aro kali rati 9 baje enekate base camp ponchise. Aro etia sabi, rati moikhan etu base camp laga bhitor ifale eneka ghumaise, upai nai, jungle te ase, eneka ghumabole laga ulai. Aro etu rati te tu moikhan thaka time te tu borof tu gira nai. Etia sabi, etu morning te uthi kene dikhise. Morning 6 laga visuals ase etu. Borof pura giri kena white white hoi kena ase. Tina khan te bi borof, ghas khan te bi borof. Aro Saramati laga thanda tu nokobi, eneka ase. Bahar laga desh nohoi kene India laga Nagaland sleepy hoi jaise borof hoile bi. Moikhan laga kitchen tu etu ase de. Ghas sabi. Ifale moikhan jabo lagibo, borof giri kene pura eneka hoi jaise. Pani bi borof. Keneka kuribo najane etu sob. Morning, morning. Sob manu khan jui tapi ase. Etu tu kitchen ase. Hornbill TV etia present ase Saramati Peak pahunchibole laga, kuntu napohuncha age te ekta base camp pai, aru etu video journalist pora apuni khan ke base camp dekhai di ase, aru tourist place ase koa tu ki karne koi, apuni khan dikhi ase. Etu thik olop din age pora borof khan tu nigire koise, hoile bi moi khan laga kopal bhal, etia ahi kene borof pura giri ase. Rati moi khan tu base camp te ghumaise. Pahar bhitor te ekta tourism department pora base camp eneka banaise, bhal ase, thanda ase. Etu thanda karne besi bhag manu seasonal aha tu ekta routine banai kene ahe, kunba borof gira season te ahe, aru kunba aju besi din pora huna hisab te yate laga locals khan logote kotha koa hisab te borof tu nigiri kene thakise, hoile bi aji morning moi khan uthi kene borof dikhi ase, aru utu phale choka ahi kene etia moi khan ja kali rati iman dukh pora ahile bi, rati 9-10 baji bhat chat khai kene ghumaise. Aru etia tu Saramati Peak karne moi khan ulai jabo. Hornbill TV la viewers khan ke etu tourist place moi khan dikhabole etu karne ahise. Besi bhag najana manu etia bi thakibo. Etu tourist place khan visit kuribo lage. Saramati Peak koa tu one of the highest in Nagaland ase, aru usor te kuntu Thanemer bosti ase, Thanemer bosti laga village council logote moi khan contact kora pisote yate pahunchise. Aru etia sabi, ekta natural beauty, kuntu beauty karne dur dur hajar kilometer dur pora bi foreigner khan, tourist khan ahe. Aru moi khan aji witness hoise etu. Olop pisote apuni khan ke Saramati Peak pora bi international boundary laga atmosphere aru tate laga natural atmosphere moi khan dekhabo. Aru eneka ahi ahi kene after 9 hours eneka bera pisote ja kali rati base camp pahunchise. Aru etu base camp ase, aru Dipsaikia North East Vlog sai thaka all viewers khan ke thanks dise, apuni khan laga blessing pora iman tak success kuribole parise. Aru etu kitchen dekhai ase, kali rati tate khai kene ghumaise. Aru mobile yate charging bishi bachai kene rakhibo lage, aru eneka laga atmosphere tu bishi din pora thaka nai, borof nigire koise. Moi khan suddenly plan kora pora eneka hat te bi laga nai, hoile bi kun kun yate ahibole ase, pakka full precaution te ahibo lage. Anytime, any moment yate borof giribo pare. Aru etia sabi, etu foggy, 6 bajise, foggy khan etia bi hata nai. Sunrise tu already hoise, hoile bi fog pora nidekhe. Aru ephale pora jai kena Saramati Peak pabo. Saramati Peak pora international boundary keneka ase, aru sob manu pora beshi bhag sabole thaka tu moi khan bi luck bhal etu paise. Eneka foggy thakile bi etia borof dekha pisote mon bhal laga. Aru beshi ekta rasta kuntu ami khan walking kuri kena ahise, utu kunba time te bhoi bi lagise, kunba time te chinta bi lagise, hoile bi iman dur aha pisote eneka bhal jaga ekta sa tu moi khan sob dukh pahori kene aru Saramati Peak phale etia jabole ase. Apuni khan ke bi Saramati Peak laga A to Z dekhai thakibo. Keep watching Dipsaikia North East Vlog. Aru moi khan laga team after grand victory pisote Saramati pahunchi kene etia sham hobole hoise. Sham te ahi kene etia sob manu bhat khai ase. Etu thakise pura team. Kuntu team laga contribution te, kuntu team laga guidance te moi khan aji bishi dangor risk thakile bi overcome kuri kene success hoise. Aru etu maybe Aji tak moi television history te Nagaland laga eneka to huna nai. Hornbill TV to first satellite channel hobo kuntu Saramati peak te eneka snowfall time te bi jai kena public ke kiman pare etu dekhabole try korise. Hoile bi tate ekta afsos etia laga to tate ja time te technical problem moikhan bishi paise. Battery full charge thakile bi tate charge mobile to switch off dekhai dise. Aru camera laga battery khan bi switch off hoi kena operate kuribole para nai. Hoile bi kiman tak parise ground report kuribole technical problem hua pora aru tate 2 minute upor te bi moikhan bohibole para nai due to heavy rainfall aru saas lobole napare. To chairman sir ase, keneka experience tu apuni bi aji bishi dangor ekta success. Sir, etu bishi khushi paise apnar Hornbill TV khan aha karne. Ama khan tu khushi pai kena ami bi first time etu apni loge na aha karne pongchi jaise. Hoi. Hoile bi ekta ami gari person hoile bi kun kun hoile bi juta khan tu etu slip nakura laga juta anibi. Hoi. Aru etu snowfall tu bishi hoise. Hoi. Aru kotha tu kobole para nai, photo hi marise. To success hi kobi. Aru etu pillar tate tu network hi sob harai jai. Aru hodai eneka hi ase. Moi bishi scare hoi kena, bhoi lagi kena, moi kotha bi kobole napari kena giribo nisna hoi, to apni khan bhoi khaisile ne kha nai? Aru ami tate apni bishi eneka kotha bi ola nai, ama khan mon bi bishi etu choto hoise. Hoile bi ahi kena aro khora ahi kena pongchise, bishi khushi paise. Isor phal para. Thank you, sir. Sob laga blessing pora, Isor laga blessing pora paise. Aro etu mokhan laga guide, sir VG ase, etu post commander yate laga, tai laga mokhan performance tu na life te salute koribo, ekta grand success. Aro Hornbill TV te etu laga reporting apni khan sob dekhibo. Etia Deep Saikia North East Vlog te bi apni khan ke ene randomly vlog banai di ase. Etu pura team thakise mokhan laga, sob laga interview khan mokhan dekhabo keneka etu journey thakise, success keneka ase. To etia thik sam hobole thik nohoa age te Ishwar morom pra pahunchise, sam laga bhat yate banai kene thaka pra base camp te khai ase. Aru etia bi sabi ekta foggy weather, etia bi snow khan giri kene ase. To eneka kuri kene moi khan ekta remark etu jindegi te remember thakibole thaka ekta journey aji success hoise. Aru etia etu la khushi te kali mokhan mangso khan ani kene ki ki khan rakha tu etia eneka khai kene rest kuribo aru kali morning yate pra ulai jabo. Aru for more updates, keep watching Deep Saikia North East Vlog and Hornbill TV. Bye bye. Kiba to kobi na. Finally, ponchi jaise. Video. Hoi. Hey. Pani ase de etu. Tazul. Burma. India. Aru etu dekchi te etia choka te thaka toh sabi, rati te etu pani rakhi kene jaisile, hoile bi morning te takhan borof he gift di ase. Etu eneka kuri kene etia boil kuri ase. Etu ase, kiba laga, ki kobo etu Saramati base camp la kitchen. Aru etu kokai bi etu screen te dikhi thaka toh kali moikhan ke bishi dukh pura ete modot kuri kene, tai toh VG ase de. Aru moikhan Saramati peak te bi jai kene takhan laga VG laga bi ki ki ase etu khan sob dekhabo. To etia mon tu kunba jaga te chutu hoi jaisile hoile bi etia borof dikhi kene olop aru ek hopta bi bohibo paribo nisina laga takot te ase de. Etia moikhan olop breakfast khai kene ulai jabo. Mobile tu charging bachai bachai kene choli ase de, sati khan.